Wan, sini cek kawan. Baa latihan lah nampaknyo. Damam dek mah, laki-laki lah, ado satu. Tolong cek, eh. Tolong ambiak lah, ha. Itu. Dosa sakik, eh, bapaso jo karajo. Tatalok namonyo lai ko. Ah, namo ke awak ko samo jo ayam. Nak mangake, nak makan. Itulah yo. Ayo capek jo sanang ni. Mede lah tacakiak nyo di rumah. Ni. Ditalok doh. Ditalok ah. Nang yo. Ni. Assalamualaikum. Salam. Alah, lah latak aia, Bu? Alah, naiak ka ateh dispenser. Alah. Barek salamo dulu yo, nyapek galon tu nyo. Deh, bo den caliak si Yuk teh ko. Manga iyo nyo? Nyo jaleh damam nyo paso jo karajo. Ijek tu jo nyo karajo jo urang tu. Sangkan karajo awak, eh, ha, awak paso jo nyo. Itu jo urang karajo nyo. Yo, deh, pai main cek lo. Asal kecek ai, atau pai main sakali. Yo lo. Cik, bali kantang. Deh, sakadang-kadang iciak kantangnyo, eh. Lah, aduh. Piliah ajo lah, yo. Ih, piliah lah nan rancak. Oi, siapo teh ni, si Abib? Si Yuyuk nan di galon ten, ha? Lah maleh karajo kini, yo. Kok a pulo kini tu? Kok indak pulo ka karajo situ lai? Patang bali galon, eh. Salamo antah tibonyo. Banyak karajo di situ, ndak? Entahlah, banyak banyak suruah-suruahnyo, eh. Kok iyo? Lah, dah, minyak langik di rumah, ciek. Bara cako? 3.000. Bali pitih. Ah, ka mambuek ko yo? Ah, ka mambuek kantang. Ah, Teh. Foto, Teh. Ah. Waalaikumsalam, Ni. Galon tu, ah, lah antar. Oh, ko urang isi galon lah. Urang mintak galon jo, awak aja tu. Tutuik galon, oke, nak do dah. Baa ni copek nasib galon tu ni ah. Awak sasak ah. Oi, copek je ni. Tutuik pakai kali ni. Ah, pecat je lah karyawan tu. Yo, yo, lah. Salam. Ni bali gulo saparampek. Duduaklah dulu, kama tah masak. Jadi, ko pitih ni ah. Iyo ka baranti si Uyu. Ha, baranti baa? Iyo, amai si Abeb mangecek ah santar ko. Nyo lah maleh karajo. Baa ni nyo lah sampai ka talingo den lah tu. Iyo, inyo lah maleh karajo di situ, tapi nyo sagan mangecek ah ka bos inyo. Ih, dia ado kecek ko dah ado bek ko ni. Nyo lai san di rumah kini tu. Yalah, pulang lah sakali yo ni. Yo, makasih yo. Yo, makasih baliak ni. Yo. Dia dapek kaba dari lapau ten cako ah. Si Yuda tu indak jo ka karajo lai tu. Maleh-maleh nyo urang di lapau cako. Baa nyo urang lapau tu? Bek do si Yuda tu lah panek nyo karajo. Pilah caliak pilah. Ah, kalua cari ganti nyo lai. Salasai lalu si Yuda tu. Dek tu nyo urang cako. Ma tas ko, eh? Oh, tu teh meja tu. Banyak becak. Banyak manaiak galon becak, eh? Langsuang lah naiak tarung lah. Kok iduik lampu ah? Panek. Ah, istirahat bana lalu. Ah, Istirahat bana lu. Angkuik galon ko ciek di dia. Oke, Bos. Ah, ko tambahnyo. Ah. Pulang lu, istirahat nah lu. Kama lai? Pulang lai, Pak Jo. Baa capek pulang? Eh, suruah aja istirahat dek bos, Pak Jo. Oh, betul tu. Iyo, Pak Jo. Naiak galon nanti becak, ah, Din. Ah, cicak. Oh, becak ni kalau tu becak ah. Inilah. Baik. Ko bara ciek, Gim? Itu 90 lah tu, Pak Jo. Ado bungo di ateh, Pak Jo. Eh, tu bungo-bungonyo kan kali? Ah, caliaklah bungo tu, bungo banyak. Bungo bara ciek? Tu, nan ma, tu 20 ado, Pak Jo. Cubo lah tes ciek dia, wah, ni rancak. Ah, cubo lah tes dulu. Tu kuek tu. Ah. Ah, lai. Ah, antari jo lah ka rumah aku ni. Jo bungo-bungonyo kan. Bara bungo? Ciek, duo. Eh, ciek apo tu, itu? Oh, yang agak dulu dia. Ngecek baru ah. Bara, isi panuah itu? Isinyo panuah, kau antari ka rumah sakali kau. Ah, di. Ah. Ah, yo, iko lah sanjo, Pak Jo. Ah, di. Karajo banyak, bro. Di. Makasih, yo. Yo, Pak Jo. Isinyo baik, kau ni, yo. Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa kok capek pulang? Apo, Pak? Sudah karajo. Baranti. Sudah karajo? Yo. Ah, capek sudah, eh. Pecatnyo, dek. Pecat? Yo. Baa kok kanai pecat? Ndak be doh. Ndak tahu nganga doh. Pi ko jo badan, badan ni agak damam je ko. Tu ndak ado doh karajo-karajo mode biasonyo. Tu pecatnyo. Ah, labiah untuang situ namo. Cari karajo tampek lain suak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak lalu, Pak Jo. Ah, kaba lu, Pak Jo? Eh, tak ado. Assalamualaikum, ah. Mampu si Yuyuk ni, ah. Apo, Jo? Oh, ado karajo. Ni namo Ayuk. Oh, karajo bisuak. Ah, lai, Pak Jo. Alah, itu aja jadi yo. Yo, Pak Jo. Makasih, Pak Jo. Ya, samo-samo. Ah, langsuang bisuak pagi ni. Adi, Pak Jo. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap, Pak Jo. Mai becak? Pecat. Oh. Beko sanjo pecat ko. Becak ma? Mari kita. Ciek-ciek bawa iko, bawa je becak tu, iko bawa sado sakali. Oh. Ndak ado lamo dah tu. Ko saji antar ko. Balik ya. Ah, ko gaji sahari kini ah. Bisuak lagi ko nak? Libur bisuak ya, Bos? Yo, libur bisuak. Bisuak-bisuak bagai libur, libur salamo lai. Nanti cek lain lagi ko ya. Ndak ado bisuak cek lain tu. Wak ang lah kanai pecat. Ka bacat, ka bacat dapot ko? Yo, ka bacat dapot ko. Lah, lah, kini ka bacat pulang lah, lah. Biar bali catnyo, Bos. Ndak ado bali cat tu. Ka bacat lai, pai kan. Jadi ko bali. Baliak-baliak lah, baliak, eh. Bos antaran pulang, tadi bos sampai di ko. Oh, ah, bawa nah iko pulang, ah. Bawa dah pulang, ah. Makasih. Tu kanai banyak buah tu. Rasaki kan nak ka kama kan yo? Ndak ka tatukar jo urang tu doh. Ndak ado rasaki urang tu ka di awak doh, ndak ado rasaki awak doh ka di urang. Nan di awak, nan di awak, nan di urang tu ka di urang. Mamo di patang, ndak ado angin doh. Ndak ado ujan doh. Kanai pecat. Ndak lamo sudah itu, langsuang diganti dek Tuan Allah jo nan labiah. Lai pakai sound lo, baik, sorry tu lai. Apa iya awak ni? Lai pakai sound, pakai suaro lo lai. Ndak merupakan sebuah karakter di sini. Baik, lambek. Libur bisuak yo, Bos? Eh, itu dah kecek ya. Jan kencang yo. Libur bisuak yo, Bos? Kan libur bisuak. Yo. Yo, libur. Yo, libur untuak salamonyo lai. Wah, anu bana ni pecat. Ka bacat. Ka bacat Depok tu. Ayo, ka bacat Depok tu, pulang, pulang. Ayo, yo, kini ka bacat. Nah, nah.